Ellerinizi ovuşturarak katı yapıştırıcıdan slime olur mu? Öğrenelim. Sadece 3 katı yapıştırıcım var. Bu daha iyi işe yarar. Bir katı yapıştırıcı ile başlayacağım. Hepsine ihtiyacımız olacak. Çok uzun. Bu yüzden onu 3-2-1 ve bölelim. Yüzüklerim gitmeli. Sanırım sadece ovuşturmaya başlayacağız. Temelde hepsi şimdi ellerimde. Yapışkan beyaz şeyi sevmiyorum. Bu bir parça slime mı? Bazı yorumlarda ellerinizdeki yağın tutkalı aktive ettiğini söylüyor. Bu yüzden biraz yağ püskürtüyorum. Bir şey oluşuyor. Çocuklar aman tanrım. İşe yarıyor. Sadece tek bileşenli bir slime yaptınız.